Kama ko lah Ucu ko. Inyo ka mangecek jo ambo kamari, kaba kamari. Tapi kama ko lah inyo, alun nyo tibo sampai kini. Oi anak urang ne mah, sabuang andaleh lalai, singgah ka rumah ne uda, oi Sutan Mudo, singgah ka rumah da kanduang, oi Sutan Mudo. Oi bia abih ne da, bialah tande lalai, kasiah jo inyo nan kanduang dinanti juo, oi kasiah jo inyo da kanduang dinanti juo. Ah, kaba? Hah? Ah, kaba? Oh, bilo barita tu? Barita a ko? Nan batanyo a? Baa kaba dari Malintang ko kini, ambo lah lamo dek manunggu a. Den ka siko, Bu Tini, maagiah kaba tantang Malintang. Den ka siko den ndak pai makan doh, paruik den kanyang. Ndak ado urang batanyo makan tak makan, Usuh doh. Kaba Malintang baa? Bu Tini pakak ya. Den ka siko ndak pai makan doh. Paruik den lah kanyang. Mau agiah kaba tantang Malintang. Iyo itu, Usuh. Baa kaba Malintang ko sajak tadi ambo tanyoan lai. Usuh nan pakak ko mah. Asiang kecek ambo, asiang lo kecek Usuh. Lai tadanga kecek ambo. Maleh ambo Bu Tini mah kito makan ka makan se. Ambo ka maagiah kaba ka Bu Tini. Baso Malintang ko lah marando. Oh, itu nan kecekan. Dari tadi lah kecekan ka ambo lai. Rami balainyo ne da, oi kayu aro lalai, rami dek anak nan kanduang, oi Pasa Usang. Rami dek anak nan kanduang, oi Pasa Usang. Tadanga lintang ne oi, lai marando lalai, bilo mansonyo Malintang ko nak ka pulang, bilo mansonyo Malintang ko nak ka pulang. Gadang ati ni dah. Arok juo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Alah, tampan. Nah. Terbit mendungnya temanku. Apalah garang yang terjadi? Ndak siang, ndak malam. Rasanya hari-hari berhabis di jenjang rumah. Garang apa yang terjadi? Aja bahaso Indonesia Raya lo, jambo lah tampan. Daerah kacang, ah. Antum mau panik dah, dah. Bahaso Indonesia Raya lo, jambo. Manga Malintang? Manuang Malintang tu berbeda. Indak dapek kaba mah tampan dah, salamo ko. Kaba apo juo lai ko? Tabasandang talingo tampan dah. Ih, heran den. Biaso Malintang tu hari ka hari, ya. Indak lah tu, indak, indak, indak. Ah, itu ah. Banyak tabik Bandung tu. Itu makonyo indak tasak janjang rumah tangga ko doh. Ah, mengertilah saya, Malintang. Ah, cubolah rasai dek tampan takambo ko nti. Kalau ka marasai lo tampan, kalau tabik lo manuang, tangi ka tabik dek mah. Malah manuang. Malah kacang, kan. Jangan manuang galaan. Bendera di tengah padang, patah karena angin ribut. Maksud hati ingin pulang, tapi ndak ada barangkali yang menjemput. Ah, itu bana, itu bana ditunggu kini tu, ah. Ah, banyak tabik manuang tampan tu. Eh, Malintang. Kumbang ndak saiku, bungo ndak satangkai. Ah, tu batua tampan dah. Tu maagiah spirit ambo, maagiah semangat ambo tu mah. Ah, tu mah, tu kadang ati ambo kini tu mah. Ah, tu ah. Jan lamo-lamo. Ya, itu mah. Eh, Yeni, kama kau ka siko lu ah? Ah, Yeni. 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 Kembang desa. Anak Palembang. Ah. Manga den diimbau tampan. Duduk, duduk sabanta, duduk sabanta. Duduk sabanta. Sabanta lah. Sabanta, sabanta. Aden ka pai ka lapau ko ha. Den pandang-pandang ko makin manis itu. Memang den manis dari lahir. Raso di pipi lo tapi cawan. Kalau manis den ko ah, itulah rahasia umum, yo. Lah jaleh dek brel tu. Brel. Galak tu mah. Manga den diimbau? Giko ah. Kan alah ado berita yang tayang, ya. Pengumuman penting. Eh, iya kah? Pengumuman penting. Ini mungkin ndak tahu doh, Malintang yang paling gagah sedunia kini ko, ah, sadang kosong. Ini ndak maningga doh. Maningga. Ndak maningga doh. Oh, jadi ah, musibah, musibah. Musibah. Ah, musibah tu innalillahi yo mah. Baa ka mangecek. Ndak paralu kau mangecek doh. Kini ko den cuma maagiah tahu, Malintang kini ko sadang kosuang. Sajak bilo tu, Pan? Sajak bilo? Kawan. Alun bara ari tu. Hitungan hari. Bulan, bulan. Bulan. Oh. Angek-angek je baru manak, si lamak angek-angek ni baru manak ya. Iyo tu, Pan. Iyo, kecek den. Ndak picayo dah. Tu, kaba lai. Itu sajo lagi kabanyo. Eh, itu sajo. Kau ka ma, ka pai ka lapau? Iyo. Pailah. Lah, den pai lah yo. Yo. Pan, Pan. Bisuak kalau ado kaba, kaba yo. Ibo den jo kawan den. Tananglah kau. Agak baa nyo gitu, ha. Pokok Nah, mano tahu aden bisa membahagiakannyo kan. Aduh, deh. Aduh, Malintang. Ah, ah, ya. Iko Malintang, ah. Lah, lah. Baa kiro, baa kiro. Kalau iko, Pan, ah. Aku yo pucuak dicinto lah sendok tibo, Kak. Lai paham, Malintang. Paham bana. Aden urusan, aden urusan. Cius. Aden urusan. Iyolah cius, Pan. Serius. Ah, kalau cius, Pan urus lah. Kalau indak cius, Pan kokoah. Yang penting rokok den. Aman, aman tu mah. Lah, oke ya. Masih tampan dulu ya. Oh, tanang, Lintang. Aman tu. Lah, pokoknyo tanang, Malintang. Kabar baik dalam waktu dekat ini. Kalau sakiro ndak dapek ini tu di Malintang ko, aden laluan. Ah, itu dah salamak di ang, tampan untuak di ambo, Pan. Tampan urus-urus sampai laluan untuak tampan. Bukan itu kena gaca kan ke tampan tu mah. Ai una-una, cancaklah pua, makan cubadak. Oi siso tupai, oi siso tupai. Oi dulu jinak, kini lah lia. Oi dulu jinak, kini lah lia. Sangkak di mano? Oi nan maintai, oi nan maintai. Pisang simatu darai batu. Pisang simatunyo arai batu, jantuang disasok. Oi ramo-ramo, ramo-ramo. Jikok lai kandak dak ka balaku, jikok lai kandak, oi ka balaku, jan digantuang dah. Oi lamo-lamo, oi lamo-lamo. Hehe. Pisang sibatu di dalam parak. Aye. Di dalam parak, dimakan musang, dimakan musang. Sanang ati Tini. Rendang tu. Ado mambuek ati Tini sanang. Raso-raso baa tu, raso-raso sanang ko ati nak. Oh. Gembira raso. Oh, gembira. Tarima datang ati ko merdeka lah. Oh. Sanang se ati ko baa. Ondeh mandeh. Bialah kalau indak dolo di balik iko ko nan karusuh. Itulah agak marusak di ambo, apa nah. Adolah dapek kaba. Ah, baa. Malintang ko pasti jo marando, eh. Tapi kaba baik e ado lo. Inyo ternyata alah bermain lo do jando sabalah rumah e tu. Jo sia? Do Yeni. Eh, kalera Malintang tu nak. Ambo nyo iyo-iyoan lo. Tadi, pagi tadi nyo mangecek jo ambo baru, ah. Ah, kecek ah. Bayang, bayang ni, bayang. Kini lah bacewek lo jo si Yeni. Bapindahnyo, nyo lah iko kini ko, dalam waktu dakek nyo ka baralek lah, cek, eh. Atau nan tunjuak ambo tampek si Leni tu, lah ambo cari Leni tu. Sakik ati ambo dek tu mah, nak mulo ambo dek itu tu. Saba tu ni, saba tu ni, saba. Bangik ambo dek. Yo saba lo. Kalau ado masalah dalam hiduik, ya, tenangkan pikiran, turunkan emosi, berpikirlah secara jernih. Ah, itu. Nan Yeni tu ndak salah doh, itu. Malintang ko mato karanjang. Jadi, dek Tampan kini ko, sia nan ka ambo cari, Yeni ko atau Malintang? Cari kaduo-duo deh. Oh, Yeni. Eh, hei. Kau sumbarang se. Lai Malintang tu dalam bajanji jo ambo. Kau gaduah lo. Manggaduah Malintang? Jadi Malintang tu dalam bajanji jo. Eh, hello. Iko dapek gosip dari ma Tini? Manggaduah Malintang, manga lo den ndak ado nyo se babini. Iyo marando, tapi kan masih, entah, tantu den doh kini panjang den mah. 15 tahun ambo manunggunyo, ah. Ambo masuak, kau masuak lo. Kan ndak manenggang kau. Apo mukasuik kau ko kini? Masuak, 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 ah, masuak. Kok ka suko kau ka Malintang tu, suko se lah sorang. Ambiaklah dek kau Malintang tu. Mangalah den nan kau apo-apoan, gai. Kok nio kau jo nyo, ambiak se lah. Alah, ka situ ha, den ka mangarajoan oto den ko mah, den ka pai ko mah, mamakak siko. Indak penting urusan Malintang tu dek den doh. Kok nio kau, so nio sorang se lah. Pai lah ka situ lah ha. Den mangaduah den se. Mulai ari kini ko jan kau gaduah jo Malintang. Malintang tu lah dalam bajanji jo ambo. Ah, kalau kau gaduah jo Malintang lai, tangguang rasiko dek kau. Ndak lalu di nan kasa beko, di nan aluih kau malaluan. Garam aluih, garam kasa. Gaduah se nah. Salah. Lai mangarati kau nak? Mulai ari kini, kau gaduah jo Malintang. Malintang jo, yo. Ambiaklah dek kau Malintang lai, iyo dek Malintang ko, den ka pai lai dah barangkek. Pai lah, pai lah situ ha, makak se, kasai den dari tadi mintak kantang, tang, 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 tang. Sup. Oh, Sup. Sup. Up, alah, Bang, yo tadi, Bang, tibo lai, Bang. Alah. Payah mangecek urang pakak badak ko Malintang. Tampan kawan sumbarang kawan se, lai urang kawan, lai urang kawan. Urang pakak kawan juo. Itu baa, awak di Minang ko, kawan ko jadi beda-bedaan. Karano saluruhnyo itu baguno sudah. Oh, iyo, iyo, iyo. Lah, urang pakak palapeh padi. Lah, urang lumpuah pangaji ayam, urang buto paambuih lasuang, urang cadiak kawan bayu. Iyo, iyo, lai paham Malintang tu? Iyo, iyo, salah ambo nampak ni, salah ambo nah. Tapi, usul ko pakak je ndak palapeh padi ni ko dah. Inyo pakecek urang, ha. Inyo pakak tapi pakecek urang, ha. Iyo. Ah, iyo tu, Lintang. Yo, banyak urang mamuji, yo. Itu badan urang elok mah. Ka tahu Malintang lu mah. Nan mamuji Usup sia? Ndak ado urang mangecek mamuji Usup doh. Urang mangecek Usup tu pakak leh. Oh, abang baru tahu soal baso den ko rancak, Bang. Ndak tahu, Bang, lah. Sia mangecek rancak, pakak kecek den. Eh, bakal celemak sae kawan tampan ko. Bakal silami ambo ah. Itu doh. Nah, kini, apo, tampan sae lah carito ndak? Ado ndak kau carito dinyo doh? Ah, carito ajak jambo carito duo lai. Yo. Lah bacakak ini yo, do tini yo. Gara-gara Malintang. Sumbarang sae. Emang lah bajanji Malintang do tini? Bajanji yo? Bajanji. Ndak ado bajanji-janji tini doh. Manga janji alah buat tini doh. Do ini? Ndak ado ambo janji-janji ini doh. Tu mau galak kamu tu, mau galak lah kanyo itunyo. Bang, lai tahu, Bang? Apo? Baso Tini jo Yeni lah bacakak dek gara-gara Malintang ko. Iyo. Kan itu nan den kecekan tadi, mah. Itu nan den sampaian ka Malintang, urang ko lah bacakak baduo. Ndak mandanga, Usup, ndak mandanga. Kecekan ka Malintang, Bang. Jan gara-gara nyo lo bacakak urang nyo baduo. Jan nakok je jadi padusi, laki-laki tu. Pantang-pantang nyo gagah, eh, mah. Itu lah nan kecekan dari tadi. Ah, itu lo nyo ulang, Dik. Eh, ya Allah, ya. Eh, sabak tadi mah, cak awih minum dulu, ah. Ya, inyo nan pakak awak lah kena, Dik. Ha.